Yazi into ofuna uqwalaselwa guys, ngulamkhuba man we-pet names. Ufike ngoku whole fucking jani ibizwa munchkins, baby this, baby that. Hayi, yekanti lamkhuba ijani ibizwa ngesduko. Ntwantshangase icaca uba kuthethwa notata lapha. Ezanto ze-pet names, into ze-pretty boy, light skin niggas. Izimenqe ezifana nala fruit cake ngunomafa. I'm sure ubizwa baby bear la mntu lowa. And futhi unduna uyasi atsho ngesisuti ngathi uzawugaranti lemon light because kaloku befanele uba wamnokha out i-first round la pinky ponky. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ithambe uyijongile nje mos la wet wiping ngunomafa. Noma zazimenqa zazikhawuleza nhlipha inika ngicela kumama wami mna. Afike endlini ambhathiswe ngeflisi ukuthi pharuza kamama akhe uzaba nefiva. Ela xesha iyekelela ubuso edining room ibukelo days no bold nabantu abadala. Imani ipolice elwiti ngesosari. That's why zinolwimi nje zazimenqa la ngosezindala. Zikhula zihleba so andothuki lento ovuka ekuseni kusithiwa kwijani imani ithetha ngami re-20 ngekho. Thina zasimenqa marshmallow. Zawudibana apha eBarclays Saturday siyakuya nge-25 eCentenary ndithi mayithethe la nto ibiyithethe. Futhi kuthiwa mandiye ukuthi kuseCentenary phaa kuthiwa kusenangozajele. Iyandibhida mna lento yamagama amatsha mani ngalaa nto kaGqeberha ayiqheleki. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Sabe siyorowusta esasimenqe phana la Dr. Tebelele uyithanda isex ngathi hayi mntu akabawo ukhule isex life yakhe ingekho mthebelele. Indlela ayithanda ngayo into edibene ne-4-5 la tata andazi angasukayoba ngukhanki nje adlale ngempemponele ke phaa komntu uzamnqanda. Kade kakade amajana ngoku wahleli nezatifikate. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Tikithi yi-2 clipper guys but ingathi khona ne-Black Friday special ethile phaa for lamagxadi kaloku fonila over 30 yanengxaki ezininzi ahleli nje akhangela i-special. Yabazi abazintombi odidi fonile umntu axola uphuma ePick n Pay akhweleni iteksi just because bebone ihosami ichipha nge-5 bob kwaBoxer. But ke wethu guys abantu labo abasisi mani abazongayibukela ke roast xa befuna mani abanidi nespecial mosibona manento zabo abacengi nendoda. Wow omanyoko.